Muazzaz hazirin, kabil ehtaram, hazrat ulamaye keram, murabbiyane azam, fordanocin ma boin ókkol. Allah taalar beintaha cúkuriya ze Rabbul Alamin añárare Allar gór mosjidor modde, mosjid no de yián? Mosjidor bútore Allah taala dami zagar maze Kuran edde hadisor hotábattara fúnibolla Allah añárare ekkán mouka milai diyé de yián Allah añára dilor bútottu cúkuriya ada gorí, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, onorar hañsé koma prarthi, maf sair. Aziyar mahfilor dikká deri, acá gorí añí waz gorí diyé loi honodin endilla deri no óiyo. Kene deri óiye ekkán haron asé, añár nizor hono dohól nai. Eto boro ekkán ayozon goijjé ítara kemp fouror maze, Allah zane edún manúic hontú aiccé. Mahfilor cúruttu óite loire cúde stage dóribolla 5 minitottú no beci cómoi lagi giyé, manúic siri siri uçíte. Ítara hoek kemp miliyóre, hontú kemp 5 ottú hontú hontú manúic aiccé buli. Eçé dawot diyé de añáre de Azizul Hok Al Madani sáb, Mufti Azizul Hok Al Madani sáb huzur damat borkatumul aliyar uggwá fua, íbare dawot diyé. Íba mufti sáb de, Mahmud bin Madani, ó mochúr wayes, leça gorí kimoti hotá hoó. Baf ka beta eri diya. Huzuror fua, huzuror nam. Toi azinna mogorib ottót fúnor de, íbare ki no dibo ar sorkare? Aito no dibo. Kiyá sorkaror niyom asé ekkán, tara siyasi mohodoy ókkole tara kissú niyom kanun bainne, baittún ulamaye keram ókkol aniyóre sohoze ki goittó no der. Zak, yián sorkaror hékmot, sorkare zane. Ítara beci cesta goijjíl, hono bafe anibar suzuk no ói. Tóile ebar wayes ói giyé ekzon, ítara edún tiya hóros goijjé, íballá foijjonto 20-25 házar tiya foóñsai diyé buli hoór. Beggún los ói giyé ítarattún. Añí tarár hálot dekí, ulamaye keram ókkol, student ókkol, ítarar obosta dekí, añí zodi thaim di de, ér bútore zodi añí hút gorí zargói de óile, ítara maincóre ki juab dibo? Tará onuróte ulamaye keram ókkol beggúne miliyóre hoó de, "Huzur, one ekká gorí cómoi barai don na." E cómoi barai dite zai onorar héyanot ói giyé. Onora maf gorí diyon ze añára, incállah. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boin ókkol, etukkún foijjonto entezar goijjó de yián Allah, Allah pak Rabbul Alamin onorar ekkán soboror madda diyóre, sabirin ókkolor bútore cámil gorai, Allaye zará sobor goríbo, ítarar ekkán kúccoborir susombad diye Allah taala Kuranot. Allah hoó de Kuranor modde, "ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات، والأنفس والثمرات وبشر الصابرين." Allaye banda ólore ek ek cómoi ek ekkán jinis diyóre ki goríbo hoiyé? Forikká goríbo, emtihan goríbo. Zemon onora etukkún foijjonto entezarot accíla de, etukkún waz fora céce górot góloi goi de thaim. Kintu onora etukkún entezar gorí ratiya gúm bad diyóre duniyar honó nas gan saibólla boi táikko de no. Kuranor mahfil fúnibolla, Kurani alfaz, hadisi alfaz, iín fúni amol goríbar niyot uggwá ulamaye keram, uggwá alemor zobanottú hotá fúnibolla etukkún boi táikko de. Allah hámaha yiánor bodolar maze Kurane Kerimor modde, "ولنبلونكم بشيء", tuáñrare bout dhoilla jinis de Allah emtihan goríbo hoiyóre uggwá ayat hoiyé de, Sura Bakarar, Sayaqulu Sufahaur dusra nombor fisthar céc ayator uoror 1 nombor ayat. Eçé Allah hoiyé de, zará Allaye zeto dhoilla diyóre emtihan goríbo gorók, sobor goijjé de óile, "وبشر الصابرين." Ó nobi Muhammod, one ei somosto manúic ókkolore susombad do. Kiyór susombad? "الصبر مفتاح الجنة." Sobor goródde óile manúic ínolla Allah taala sobor yiánore jonnotor sabi banai dibo. Subhanallah. Sobor yiáne hono hono cómoi jonnotor sabi bananor mustahik bone sobor. Kiyór susombad? Óto kiyamotor maçor din ítarare izzot goijjum de yiánor susombad. Kiyór susombad? Manúic ínor guná maf goijjum de yiánor susombad. Kiyór susombad? Kiyór kúcxobori? Manúic ínore soboror bodola jonnot dim de yiánor susombad zanai do, kúcxobori zanai do. Subhanallah. Allah onora beggúnore etukkún sobor goijjón de yiánolla, Kuranor mahfilor entezarolla, itukkún entezar goijjón de yíanolla, fúnibolla, amolor niyote, Allah onora beggúnor sobor yíanore, Allaye jonnotot zonor ekkán kúcobori banai douk, amin hoón. Waz fora, waz forar bicí moksód ókkol asé. Ki waz fora de de maincóre deháibolla, yián ekkán moksód to. Ki waz fora de de dilor arzugán furaibolla, yián ekkán moksód. Ki waz fora de de ekkán manos goijjé, yián nan ada goríbolla, yián ekkán moksód. Ki waz fora de de elakar manúiccínor cehára saiyum, miliyóre ettefak ettehador sáñte soliyum, hána fina háiyum, yián ekkán moksód. Abar waz forar aró bohú moksód ókkol asé. Allah pak Robbul Alamine Kurane Kerimor modde formar, "وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah pak Robbul Alamin Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor maiddom diyóre pitibir manúicore talim der. Ó nobi Muhammad, duniyar manúicor samne Kuranor talim, hadisor talim tozkara goró. Jonnot jahannamor tozkara, moidane hácoror tozkara, kiyamotor maçor dinor tozkara, koboror tozkara, moutor tozkara goró. Inor tozkarar harone, yadgarir harone manúic ólor iman mozbut ónolla, manúic ólor iman mozbut óibolla, manúic ókkolore bicí bicí faida foóñsaibo. Subhanallah. Kuran edde hadisor yadgari goronor harone, jonnot jahannamor muzakara goronor harone, sakaratul moutor muzakara goronor harone, mout edde hayator muzakara goronor harone, manúic ókkolor iman baribolla, manúicolla faida foóñsibo. Etolla ó nobi Muhammad, one nekkar manúic ókkol, mumin musolman, musolmanor maiyafua morotfuar samne one jonnot jahannam, Kuran edde hadisor hotá tozkara goró, zikir goró, Allah edde Allar Rosulor hotá zikir goró. فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Hóde ei yadgarir harone mumin bondalla faida foóñsibo, subhanallah. Tóile añí edde one waz forar makasod ókkolor bútore bout dhoilla moksod ókkol asé, faiyé, ér bútore ekkán moksod yián buzit faridde, waz forar harone Allah manúic ókkololla bicí bicí faida ókkol foóñsa, waz forar harone manúicor imani jozbat bare, waz forar harone manúic kamel musolman ókkolor torika sine, waz forar harone kamel imandar bonanor torika sine, waz forar harone moutor toiyarir torika sine, waz forar harone koboror toiyari, hácoror toiyari, fulserator toiyari, jonnotor amol, jahannamottú basonor amolor toiyari foóñsit fare, toiyari loit fare, hóde yián ekkán boro faida. Etolla hóde waz forar makasod ólor bútore sobsaite dami moksod óilde manúic duniyaittún muk firaiyóre ahératmuki kene bone, yián óilde waz forar sobsaite boro moksod. Zedún maincé waz fora dibo, íbattú ek ek zonor, ek ek zonor cahida tákileyó mein moksod táka foribó de, waz fora di zeno manúic duniyair muhábbot dilor bútottu félai di, ahérator muhábbot kolbot zomai rakí zeno duniyaittú bidai lo, yián waz fora doiya ókkolor zehenor maze hámica tákon sa. Tóile waz fora táile manúic iman taza goronor masail zanit fare. Kamel imandar, kamel musolman bonanor masail cíkit fare. Etolla mumin bondattú faida foóñse, en hoóide Allah taala, waz forar maze ahérator jonnot jahannamor Kuran hadisor tozkara gore dóile. Tóile mumin bondattún faida foóñse de endilla Kuran hadisor modde ki torika dahái diye, ar ekka gorí sinta gorí sai, somoire mulloyon goriben zara baire asón, bútore zaga táke dóile boiben, ar zodi baire zodi cúndor boibar están táke dóile ekka zehen mutuwajjo gorí ekka saiben. Somoi kúb songkipto, somoi to beggún hálas ói giyé. Baitta somoi ziyán asé yián sorkari ki hoó de nezam o mani zaiyóre, zehetu onora Bangladecor zominor modde, rifujir zominor modde zindigi goittó laiggón, ei rifujir kissú kanun asé, iín o manon nana wajib, noóile hosto faiban. Etolla kanunoré samne rakí añára bicí rait no gorí, onorare kissú mulloban fañskán guruttofurno amol cíkka di onorar samne tuli dórim. Añí edde one hámica honikka zodi onottú fusár goró one musolman né, en hoilé añí ki hoi? Añí musolman ere. Aró zodi honókiye en hoó, mumin bonda né? Ó, mumin bonda. Noó falla tui beiman fallan hoilé, emon guccá ói zaiboi, na muk hala ói zaiboi. Faillé ibáre maribó. Musolman noó falla, en hoilé yó guccá óibo. Kiyá? Añára añí dawa gorídde musolman, añára añí dawa gorídde imandar bonda. Kiyá? Allah pak Rabbul Alamine Kurane Kerimor modde formaye, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Allah pak Rabbul Alamine Kurane Kerimor modde formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, iman ainná de musolmanor maiyafua morotfua, añí Allare zeddúr dhoraibar hók asé, tuáñr capacity onuzai, cókti onuzai, tuñí sahabar dóile sahabar iman loi, tuñí tabiinor dóile tabiin ólor iman loi, tuñí aimmai mujtahidinor dóile aimmai mujtahidin ókkolor imanor power onuzai, tuñí alem óiye dóile alemor cókti onuzai, tuñí daktor óiye dóile, mastor óiye dóile, injiniyar óiye dóile, tobligi wala óiye dóile, Allaye zare zendilla level gorí banaiyé, e level loire zeddúr cókti asé, e cókti onuzai tuáñra añí Allare dhoro. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Kamel musolman bonda bonon sára duniyar zominottún entekal óibolla arzu no goijjó, aca no goijjó. Duniyar zominottún kamel musolman bonon sára añí Allar dorbaror maze házir no óiyo. Allah taala kamel imandar bonibolla, kamel musolman bonibolla ayat dónore talim diyé, mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól. Ayat dóne zodi fote fote kamel musolman dawa gorir, fote fote zodi kamel imandar dawa gorir dóile, ki harone kamel imandar bona za, ki harone kamel musolman bona za? In zodi ayat dónor bútore zana no táke dóile, ayat dóne zobane ze musolman dawa gorir, zobane ze imandar dawa gorir, yián cúdu zobanor hotá, yián kolbor hotá no. Allah taala zobanor mikká no saibo, cúndoijjor mikká no saibo, Allah onor sompodor mikká no saibo, zaga zominor mikká no saibo, Allah taala onor duandari gór barir mikká no saibo. إن الله لا ينظر إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأموالكم. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أعمالكم. Ayat dónor zedún sompod ókkol asé, amwal ókkol asé, mal doulotor mikká no saibo, ayat dónor cúndoijjor mikká no saibo, ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. لا ينظر إلى صوركم, Allah taala onor ceherar mikká no saibo, ولا ينظر إلى أموالكم, onor don sompotor mikká no saibo. Allah onottún ki asé, onor power hototuku, onor capacity hototuku, onor cúndoijjo hoddúr, Allah in no saibo. Allah saibo de onor kolob hondilla, one musolman dawa goijjó de, mumin dawa goijjó de, yián ki zobanottú hoiyó naki kolobottú hoiyó? Onor kolobor mikká saibo, onor amolor mikká saibo, don sompotor mikká no saibo, onor cúndoijjor mikká no saibo. Tóile añí zeçé imandar dawa gorir, añí musolman dawa gorir, e musolmanit añár bútore asé né? E imandar imaniyot añár kolobor bútore asé né? Yián zodi ayat dónottún forikká goitto mone hoó dóile, emtihan goitto mone hoó dóile, duniyar hono falla diyóre, duniyar hono mitar diyóre, duniyar hono mecin diyóre iman mafa no za, duniyar hono falla diyóre, duniyar hono salam diyóre, duniyar hono gonnok ókkol diyóre, gonak diyóre, duniyar hono miccari diyóre onor iman mafa no za. E iman mafanor falla ekmatro sura Anfalor dusra nombor ayetor maze Allah pak Robbul Alamin ayat dónolla iman asé né naki nai mafibolla fañssúa foijjonto mitar nosib gorí diye, alhamdulillah. Hoó ze? 500 foijjonto añí edde onolla mitar dan goijjé Allah taala. Ó duniyar musolman, iman yián halaiyó no, rangaiyó no, iman yián uzono dahá no za, fatalaiyó dahá no za, kalaro dahá no za, iman yiánor dizaino dahá no za. E iman duniyar hono bazaror mazé mafa no za. Iman mafa za de endilla hono mitar aij foijjonto duniyar manúic hono presidente abiskar gorí no fare, hono injiniyare, hono giyani manúic ókkole abiskar gorí no fare. Allah taala Kurane Kerimor modde fañssán torika, 500 mitar hoile ó, fañssán torika hoile ó, 500 mitar dan goijjé, ín loiyóre onor iman asé né naki nai, añí edde one buzit faijjó. Ek nombor, mere muhtaram dustó buzurgó, mukhosto rakiba, yad rakiba, maze maze hazira solibo. Ek nombor, Allah pak Rabbul Alamin Kurane Kerimor modde formar, "إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم." Ó duniyar mumin musolmanor maiyafua morotfua, tuñí ze mumin dabi goró, imandar dabi goró, hoótte tuáñre imandar hoó zaibo hoit faro né? Tuáñr iman ki eddok asé naki kamel asé, naki tuáñr iman homti ói giyói, tuáñr imanor cokti taza asé né naki komzur boni giyói? Ín zodi saito mone hoó de óile ek nombor, "إذا ذكر الله وجلت قلوبهم." Allar zodi nam zodi zikir gora za de óile, Rosulor nam zodi zikir gora za de óile, Kuranor hotá, hadisor hotá zodi onor samne boyan gora za de óile, jannator zikir, jahannamor zikir, fulserator zikir, moidane hácoror zikir, koboror zikir, moutor zikir zodi onor samne zodi gora za de óile, añí edde onor kolbor bútore zodi dakka lage de óile, Allah taala formar, "أولئك هم المؤمنون حقا." Ei manúic íbar kolbor bútore imani dakka zodi lage de óile, fore fore, kolimar hotá funonor fore fore, jonnot edde jahannamor toskara yad gari goronor fore fore, manúic íbar kolbor maze dakka lage de óile, Allah taala hoó de manúic íbar iman fakka óiye, alhamdulillah. Ek nombor ki hoiyé de? Ek nombor, manúic íbar kolbor maze Allar yad gari foredde óile, maikot hoile hók, mosjidot hoile hók, tobligi jomatot hoile hók, badal asor, badal mogorib, bade fojor zodi boyanor maze zikir goille goro, manúic íbar Allar nam funonor fore fore zodi manúic íbar kolbor maze zodi dakka lage de óile, íbar bútore zodi imani jozba zodi toiyar ói de óile, manúic íbar iman fakka óiye, alhamdulillah. Hoó de imanor dakka lage hoó de, Kuran hadisor nam funile, Allar nam funile, jonnot jahannamor hotá hoile dakka lage hoó de yián añára buzit no fari, añára ekka buzibolla sai. Mere muhtaram dustó buzurgó, Hazrote Abdullah bin Mubarak rahimahullahu taala alaih pitibir zominor modde tabiin ókkolor bútore bohu boro buzurg accíl, bohu boro alem accíl. Duniyar zominottún entekal ónor fore mere muhtaram dustó buzurgó, ek sattorore, íbar sattorore sopno dehár mere muhtaram dustó buzurgó. Hazrote Abdullah bin Mubarak duniyar zominor modde ziyada accíl de halotor maze. Íba zeéñtte íbar góror maze ebadot gorito, ratiya uçiyóre zeéñtte tahajjudor namazor niyot bañdito, Allar ek banda emon íbar namaz fora dekíyore sokor faní zoraito. Abdullah bin Mubarak elomdar accíl mere muhtaram dustó buzurgó, foicáwala accíl. Abdullah bin Mubarak elomdar accíl, foicáwala accíl. Íbattún hono hás ham gora no foitto. Sara din ulamaye keram ókkol madrasar maze zendilla doros de, endilla dorosor maze camil tákito. Raitor ekbar tahajjudor namazor niyot bañdito. Hazrote Abdullah bin Mubarakor satro sopnot dekédde, Hazrote Abdullah bin Mubarak eto boro Allar oli ónor foriyó, eto boro tabiin ókkolor bútore eto boro elomdar buzurg ónor foriyó, sopnot dekédde, Abdullah bin Mubarakor góror gáñçar duare ziba hoóñjja accíl, doo banaito, ziba suri banaito, ziba kudal banaito, fañça banaito, honda banaito, iba Abdullah bin Mubarakore Allah taala ze jonnot diye, e Abdullah bin Mubarakor jonnotor tin aró hoóñjja ziba asé, ibar jonnotore dami banai diye, subhanallah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Abdullah bin Mubarak eto elomdar ónor foriyo, eto abed ónor foriyo, eto boro buzurg ónor foriyo, ibar jonnotor tin aró hoóñjjar jonnot zodi dami óiye de óile, añí donottún foijjonto cóba aibo né náki no aibo? Hozrote Abdullah bin Mubarak rahimahullahu taala alai sattorore cópnot dekónor fore ustadottún fusár goijjé, ustade zeéñtte hoó, Allah taala añáre maf gorí diye, Allah añár loi bála muamala goijjé, añáre ze jonnot diye, añár jonnotor tin aró hoóñjjar jonnotore dami banaiye. Sattor cópnottún uçónor fore e hoóñjjar góror mazé zaiyóre fusár gorér de, ó hoóñjjar femili, onor góror cámi to duniyar zominottún mara giyé, añára dekkí de fañs wokto nomaz foribar suzuk no fa. Ibar bútore fañs wokto nomazor hono alamot no dekí. Añára ibar moronor fore, Hozrot Abdullah bin Mubarak entekal ónor fore cópnot dekí de ibar jonnotore kiyólla endilla dami banai de. Ki amol lan accíl, añárare amol lan ekkán batai do. Góror bútottún hoódde, añár baf hono elomdar accíl de no, añár baf hono bicí dami manúic accíl de no, añár baf uggúa bicí gorib manúic, hoóñjja manúic, manúicor doo kudal fañça suri banaiyóre zibon haçaito de. Dinor bela ret balur goromor harone e dur morubhumi zominor modde hoóñjjar ham, oinor ham gorí no faitto de tolla. Sára din bór hono ham gorí no faitto goromolla. Rati óile añár bafe doo banade ham goríto, añár bafottú hono amol no accíl. Añár bafe kintu maze maze sokor faní zoraito. Añára dekítam de, abba, one sokor faní kiyólla zoraito laiggé, ói zeéñtte fusár goittám. Tohón añár bafe uttor dito de, ó fuain, aziya zodi añí Abdullah bin Mubarakor moto elomdar óitam, añí ibar moto elomdar óitam, foicá ola óitam bóle, añáttun dinor bela hoóñjjar ham gorí no fari boi táka no foitto, rati óile hoóñjjar ham gorá no foitto, añáttun foicá tákito bóle. Abdullah bin Mubarak zendilla foicá ola, dine din bór hono duk gorá no fore, sattor ókkolore kelas de, rati óile céc rati uçíyore sára rait bór tahajjud nomaz fore. Ar añí hoóñjja manúic ónor foriyo Allar dorbare hoó, Allah, one zodi añáre foicá ola banaita, elomdar banaita, Abdullah bin Mubarakor moto dui talar maze uçíyore tahajjudor nomazor niyot bañdí do, Allah, kal kiyamotor kothin hácoror moidanor modde añáre hoóñjja hoiyóre no dhaikko, añí Abdullah bin Mubarakor uggúa hoóñjja manúic hoiyóre dhaikko. Añí nomaz fori no failleyó, kintu añí Abdullah bin Mubarakor mikká sai sai sokor faní felai diyum, Allah. Añár fuaindóre hábaibolla añáttu hoóñjja ham gorá foredde rati óile, dinot óile goromolla gorí no fari, iín zodi gorá no foitto, añí Abdullah bin Mubarakor moto dhahottún tiyai tiyai tahajjudor nomaz fori no faittam na. Ekkán amol yián accíl, dui nombor amol, añár bafe zeéñtte mosjidor maze azan funito, maikor maze zeéñtte Allahu Akbar hoiyóre muazzine azan dito, mere muhtaram dustó buzurgó. Añár bafe ze hoóñjja manúic matár maze mattul tulito, azanor awaz funonor fore fore mattul ibáre samne no aniyóre fisonor mikká felai dito, subhanallah. Allar nam funonor fore fore añár bafor dilor maze endilla ekkán todhop foida ói zaito, añár bafor córil hafa cúru goríto. Ó musolmanor maiyafua morotfua, aziya añí edde onor góror dhehe mosóid, mosóide azan der, hayya alas salah, hayya alas salah, hayya alal falah, hayya alal falah. Nomazor mikká aiyó, kamiyabir mikká aiyó. Muazzine cúdu ekbar no, dinor maze fañsbar foijjonto awaz der de. ó ma, onor hátor mazé luça kiyá no uçér, fanir zok kiyá no uçér, azan donor fore fore nomazolla kiyá toiyari no lor? Ó baf, one góror bútore mobail deki deki cómoi háraite laiggó, thandar mazé hombolor tolottú neeliyóre muazzinor azanor awaz fúnonor fore mosjidor mazé aito mon no hoódde, Allar nam fúnonor fore fore kolbor mazé dakka no lagedde, dakka lagile iman fakka o kamel mumin bonda. Azan fúnonor fore Allar nam kolbor bútore dakka lagonor fore fore onottún zodi iman zodi fakka ói uçedde óile, mosjidor mikká aibolla mone hoódde óile, mone goriba onor iman kamel, ar noóile onor iman addainna táki giyói. Kintu íba ki hoó? Hoó de añí eggúa imandar banda. Azan der, bói asé, tin muwat, sair muwat, fañs muwat, bói asé, nomaz foitto no farer. Íba hoó de ki, tuñí musolman né mumin né kafer? Nauzubillah, hoó de añí mumin banda, añí musolman banda. Musolman haré hoó? Allah hoó de ek nombor, tuáñr bútore iman kamel asé né yián zodi kamel musolman, kamel mumin banda né yián tuáñttú mafito mone óile, azan fúnonor fore fore, iza zakarallah, Allar yad gori zodi goródde óile duniyar honó manúice tuáñr hanor mazé fúinno de óile, wajilat qulubuhum, wajilat qulubuhum, tuáñr kolbor mazé uggúa dhor aiyón goi, tuáñr kolbor mazé uggúa hafani sristi óiye, ó Allah, añí ham gorídde, iín to, iínottún aró dami jinis to Allar gór mosjidot zaiyóre nomaz foron. En hoi zodi mosjidot zai nomaz foribolla aái faijjé de óile, Allah tuáñr imanoré kamel goijjé de yiánor dolil, alhamdulillah. Zendilla hoóñijjar kolbor mazé thoro baccíl de, bicí nomaz foitto zaibar cúzuk no faito. Cúdu thoro baccíl de azanor awaz fúnonor fore fore mattul fissá fori félai dito de, Allaró azanor awazoré azmot goittó de yiánolla, muhábbot goittó de yiánolla, ar nomaz fore de ikká sai sai hainto de, kolbor mazé uggúa thoro mazé uggúa, kolbor mazé uggúa dakka lagai dito de, yiánor binimoy Allah Abdullah bin Mubarakor tinaró dami jonnotor malik banaiye, alhamdulillah. Alhamdulillah. Íba ki bicí nomazi accíl né hono? Bicí sodka goittó né hono? Abdullah bin Mubarakor hañsé zait faribó né hono? Elomor etebare, amolor etebare. Kintu Allattú íbar ekkán amoloré fosóndo laiggé, Allah íbaré dami jonnotor malik banaiye, alhamdulillah. Alhamdulillah. Tóile ek nombor, iza zukirallahu wajilat qulubuhum. Hono manúicor iman kamel asé né náki nái? Ó fordanocin maa boináin ól, imandar kualon de maa ól, onor bútore kamel iman asé né náki nái? Yián zodi buzito mone hoó de óile, Allar nam fúnonor fore fore Allar ebadot foribolla, goribolla, onor kolbor mazé zodi thorop foida no de óile, onor iman nakes, thorop foida óiye de óile, Allar nam fúnonor fore fore zodi gar mazé zodi uggúa cókti bare de óile, Rosulor hotá fúnonor fore fore, Kuranor hotá, hadisor hotá, jonnotor hotá, jahannamor hotá hoónor fore fore, onor halot zodi fallai giyé de óile, onor halot zodi arek halotor mazé soli zargói de óile, onor gunar halotoré zodi toubar halotot firai ani faron de óile, onor asanir halotoré zodi onor handanir halotor mazé firai ani faijjó de óile, Allah hoó de, "Ulaika humul mu'minuna haqqa." Hoó de manúic íbar iman kamel, alhamdulillah. Fañsán to hoón giyé de? Ekkán giyé de, aijjó hoón? Aijjó ekkán giyé de, Allar nam fúnibar fore fore ki aiyón dilor mazé? Dakka aiyón. Dakka aiyé de iman ki ói giyé? Fakka ói giyé. Erfore dui nombor mazé formar, "Wa iza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana." Ó duniyar musolmanor maa boináin ól, onor bútore iman kamel asé né náki nái, one kene buziba? Onor bútore iman fakka asé né náki nái? Imanor mazé nuksiyot foida ór né, zore dórer né náki no dórer, kene buzit fariba? Dui nombor mazé, "Wa iza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana." Onor samne zodi Kurane Kerimor sura telawot gore de óile, Abdur Rahman As-Sudaisi zodi Kuran telawot gore de óile, Abdul Wali Al-Arkanir telawot fúno de óile, Sheikh Ayyub Al-Arkanir telawot fúno de óile, Heramor kari, boro boro kari ókkolor, imam ólor kerat fúno de óile, kerat foredde imam sábe cúndor telawot goredde, onottún fúnte gom lagedde óile, mere muhtaram dustó buzurgó, Kuran Kerimor telawot goitte gom lagedde óile, fúnte gom lagedde óile, tarabi foredde aste aste duñra fanno, cúndor gori Kuran Kerimor telawot goredde hoto cúndor lager. Folanar nati hafiz Kuran boniyore maikor mazé telawot goredde, sinar bútore Kuran Kerimor telawotore gañti loite mone hoó. Cúndor awaze Kurane Kerimor telawot gorédde, mobail sibidde halotor maze, Facebook gañçidde halotor maze, YouTube gañçidde halotor maze, añár nokor matainna diyóre zodi Kurane Kerimor telawot dekídde óile, eçe oñl diyóre, saf diyóre, Kurane Kerimor telawot fúnibolla mone hoódde óile, Kurane Kerimor telawotore fosóndo lagedde óile, Kurane Kerimor telawotor gór bainne diyanore fosóndo lagedde óile, efzohanore muhábbot lagedde óile, mosóidore muhábbot lagedde óile, madrasare muhábbot lagedde óile, zere Kurane Kerimor tofsiror tozkara, zere Allar nobir hadisor muzakara, zere Kurane Kerimor 30 fara mukosto goronor bebosta goraniyo, zaga inor fosóndo zodi onor kolbor maze zomai faijje de óile, in dekíle zodi onor iman taza ódde óile, Kurane Kerimor telawot fúnte gom lagedde óile, foitte gom lagedde óile, Allah taala Kurane Kerimor modde formar, "أولئك هم المؤمنون حقا." Óde añí Allah manúic íbar imanore kamel banai di, alhamdulillah. Bout manúic duniyar zominot asé, Kurane Kerimor mahfilor awaz fúnile mottor dilor maze uggwá ferecani aiyé goi. Kintu nas ganor awaz fúnile ekdom cupcap, kessú no hoibo, nize awaz. Faille bútore bútore mahfil iyan goríbolla thiañ dibo. Fendil sazaibólla thiañ dibo. Hodún lage de beggún añí dim. En hoi. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua. Duniyar zominor modde en manúic asé, ze manúic madrasa bainto no de, mosóid bainto no de, moktob bainto no de, kintu iskul bañdedde óile íbar hono dóronor betai beti de no. Ó duniyar musolman ól, duniyar elóm hono foronnan haram de no. Duniyar elóm, duniyar zominor maze ziyada tákibolla, solibolla, zeddur zorurot lage, eddur foronnan onor yián no foron. Kintu yáttin aró dhabol foros óile, onottún ze elóm duniyait lagibo, ahératot lagibo, Kurani elóm foronnan onor beci foros. Ó duniyar musolman ól, duniyar zominor modde táka halotor maze duniyabi elómore torojji di, ahérator elómore zodi ficcá raikké de óile, kiyamotor maçor din uggwá hafez banai de, hafez zodi age age jonnotot zargoi de óile, eki mar sontan, ek mattú duwá fua óiye, uggwá alem boinne, mufti boinne, muhaddis boinne, uggwá alem boinne, hafiz Kuran boinne, moulana sáb boinne, ar uggwá mastor banai, mastor ólor bútore en kissú mastor ókkol asé, ziba hafeze Kuranor moto sóhi gorí Kuran telawot gore, subhanallah. Daktor ólor bútore en daktor ól asé, zimmadar ólor bútore en zimmadar asé, tobligi ólor bútore en tobligi ól asé, ziba Kurane Kerim eto cúndor gorí telawot gore, ze telawot Allah taala fosóndo gore, subhanallah. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, eki mar duwá fua, uggwá fua Kurane Kerimore mukosto gorí, góre góre hefzo gorí, mukosto gorí félai Kurane Kerimor hafez boinne, ar uggwá fua mastor boinne, daktor boinne, injiniyar boinne, kintu íbar bútore zodi Kurane Kerimor telawot eddur foijjonto nai de óile, zeddur foijjonto nomaz kamel babe sóhi óibolla kerator zorurot asé, eddur Kurane Kerim zodi nai de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, en ekkán cómoi aibo, kiyamotor moidanor modde ma sai tákibo, babayo sai tákibo, babayo jonnotot zar, mayo jonnotot zar, fua ziba hafez boinne, mufti boinne, muhaddis boinne, Kurane Kerimore mukosto goijje alem boinne, dindar boinne, íbayo ma baf dunuzonor fore fore jonnotot gole. Ar uggwá fua zibar bútore duniyabi elóm asé, Kurani elómor dare hásé no za, ze Kurani elóm íbar nomaz céc óibolla, nomaz sóhi óibolla dorkar asé, e Kurani elóm manúic íbar sinar bútore no táke de óile, kiyamotor maçor din e ma de babar mikká sai zaibo, "Ay Allah, ó Allah Rabbul Alamin, añáttu ma accíl, baba accíl, ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل." Ay Allah, añár somazor zimmadar accíl, añáttu baf no tákileyo, ma no tákileyo, añár dahor maincé añáre moktobot dito bóliyore añáre hafez banai faitto. Ay Allah, añár somazor zimmadar ókkol beggúne miliyore, fucala beggúne mili zodi añár hefzehanar horosor bebosta gorí dito, añí hafeze Kuran boniyore, faijja manúic cúdu 10 zon no, hadisor modde 10 zonor hotá asé. Onno rewayet onuzai, mufassirine keram ókkolor tafsir onuzai, Allattú mone hoó de óile uggwá hafeze Kuran, hókkani alemore Allattú zedún mone hoó, idún maincóre cufaric goríbolla takot wala banai dibo, subhanallah. Ay Allah, endilla Endilla takotwala banai dibo de fuainzindore kiyamotor maçor din. Kintu kissú fuain ókkol duniyar zominor modde Kuran, ze Kuran noóile nomaz noóibo, eddur foijjonto Kurane Karim no cíkonor harone jahannamor oinor maze zaite zolibo. Ai Allah, añár somazor zimmadar accíl, añáttu ma accíl, baba accíl. Ai Allah, e ma de babar harone añáttu jahannamor oinor maze zola foré. Ai Allah, ربنا، ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. Ó Allah, añí ze jahannamor oinor maze zolir, añár maye saito añáre mufti muhaddis banai faitto, háfeze Kuran bonibolla añáre rasta dahái di faitto. Añár dui báiyore, ek báiyore, Allah háfeze Kuran banai, ma Allah baf Allah háfeze Kuran banai. Kintu añáre mastori forai, daktori forai, Kuran foijjonto foribar añáre takot gorí, cokti milibar takot milai no de, suzuk gorí no de Allah. Añár ma babar harone añáttu jahannamot zola foré. Hái Allah, añí ze jahannamot zolir, añáttu aró dabol jahannamor añár ma de babare mustahik banai lo. Allah taala fuainzindor nalisore emon bábe kobul goribo, e fuar hotá onuzai, ze mar harone, ze zimmadaror harone, ze roisor harone, ze sordaror harone, ze netar harone, ze ma de babar harone, boro báiyor harone, boro boinor harone, e fua ibá duniyabi elóm loiyóre mubtalat fori giyói, ahérator elómottu boncito ói giyói, in beggúnore fua ibáre ze jahannamor oinot zolaibo, tattún aró dabol jahannamot zolaibo, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde onor kolbor maze Kuranor muhabbot, Kuranor estanor muhabbot, mosjid madrasar moktobor hefzahanar muhabbot zodi kolbor bútore zomai faijjí de óile, Kuran foreddin cúndor lager fán lager de óile, Kuran zoto fore toto gom lager de óile, Kuran zoto funi toto gom lager de óile, moza hásil gorí faron de óile, Allah hoódde, "أولئك هم المؤمنون حقا." Añí Allaye 1500 bosór age óite loi fotowa didde bonda, tor iman kamil óiye, alhamdulillah. Ar zodi Kuran Kerimor telawot gom no lage, fúnte gom no lage, hefzahanat zaito mon no hoó, madrasat zaito mon no hoó, talebe elóm añáttu goron nai de tolla, ar zonor añáttu zaito mon no hoó, ar uggwá moulovi aiccé de añáttu fosóndo no lage, ar uggwá háfezi aiccé de añáttu fosóndo no lage, añár górot nai, tarabi foredde, ibe proyozone hotá hoódde, hoódde e bosór zodi sura tarabi foredde óile, mace imam sábore añí 10,000 tiya dóri diyum. Toóu ki no foraiyó? Hótom tarabi no forai. Kiyá? Hótom tarabi foredde gom no lagedde, telawot ibá fúnto mon no hoódde, ítun lamba tiyaito mon no hoódde, hoódde sura tarabi ancto no zon birai, hoódde fura imam sábor beton odde añára salai zaiyum, zodi tuáñra hótom tarabi bad dódde óile. Hoto dhoilla koucól ókkol ektiyar gorí Kuran Kerimor telawot fúnto mon no hoódde, gom no lagedde. Allah hoódde, bonda, e Kuran Kerimor telawot zodi tottú fúnte gom no lagedde óile, bála no lagedde óile, maikor maze Kuran Kerimor telawot goredde tor hanor maze fúnte gom no lage, Kuran Kerimor corca goredde tottú gom no lage, Kuranor mahfil tottú fosóndo no lage, bonda, tui monot rakíbi, tor iman addainna iman boni giyói. Ho nombor ki diya? Ek nombor, Allar nam fúnonor fore fore, Allar tozkara, zikir goronor fore fore manúic íbar kolbor maze dakka lagedde óile manúic íbar iman fakka óiye. Ar Kuran Kerim telawot goitte gom lage, fúnte gom lagedde óile, fúnte gom lage, goitte gom lagar mani óilde manúic íbar imanor jozba bare, subhanallah. Hoódde íbar imane ki óiye? Kamil óiye. Dui nombor ki? Tin nombor maze Allah pak Rabbul Alamine formar, "وعلى ربهم يتوكلون." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, har halotor maze insan hodine, musolman zati hodine, duniyar hono presidentor uore tawakkul goronor ejazot nai, duniyar hono raza badcá ókkolor uore tawakkul goronor ejazot nai. Ekmatro tawakkul goronor mustahik óilde Allah pak Rabbul Alamin. Manúic zodi waiccá tákedde óile rizik hábonor malik Allah. Manúic zodi lenda funa tákedde óile fucák finai donor malik Allah. Ó duniyar musolman, zomin hárai de óile zomin milai donor malik Allah. Arkanor musolman zomin faraiyóre border farai zaite Bangladecor zominot aiccé. Allahre hoi, Allah, añár eto boro boro hóoror busta beggún félai agiyói. Añí dine ek zura ek zura hóor fallaitam Allah. E hóorottún feti kúliyóre uggwá hóor hañdot loibolla foijjonto suzuk no fai Allah. Allah taala zate hoiye, Allah taala Bangladecor musolman ókkolor dilor bútore en en sair sifot golai diye. Allar nobi Mokkar zomin hijrot gorí zaite Modina giyé. E Modinawalare zendilla nobir prem banai diye, nobir premik banai diye, nobir muhabbot golai diyóre, duwa bibi accíl óile talak diyóre, uggwá bibi foijjonto sahabaye keram ókkolore malik banai diye, subhanallah. Endilla no surotor muhabbot Bangladecor musolmanor kolbor bútore diye. Allah taala Bangladecor musolman ókkolor kolbor bútore no surotor madda golai di, dui zura hoor accíl óile ek zura foijjonto Arkanor Rohingya musolman ókkololla gari bára diyóre, Dhahattún aniyóre fiñdai diye de naki no de? Allah taalar tawakkul goijjé, Allah, añí fucak attún fucak accíl Allah, feti furaiya, almali furaiya, hoór accíl Allah. Ze Allaye feti furaiya, almali furaiya, hoóror buskare dóitto no de, e Allaye zomin yiánor modde hoóror bebosta gorí fare naki no fare? Ebbe en bebosta goijjé, ekebare cítkal aiccé, rasta rasta maincé hoór ar fiñí no faredde, gom no lagedde, thal thal furai di diyon, furai naki no furai? Íbar nam óilde Allah. Erfore banda zeéñtte Allar hoór, Allah, ehón to fucak failam, fuzi ainle zaiyum hoçé Allah, háiyum hoçé Allah, kissú nai. Soilor haijja to rakí agiyói goi, Allah, soilor bosta to rakí agiyói goi Allah, danor bosta to rakí agiyói goi Allah. Hádot gorí hono kiyó ek bosta dan, ek bosta soil far goré no fare Allah. Ai Allah, ze Allaye Arkanor zominor modde dun dun sompotti al goijjílam de, soil félai agiyói goi, dan félai agiyói goi, dan kuçar mazé dan fagiyóre lalo giyé de félai agiyói goi. E Allaye zomin yiánor modde rizikor bebosta gorí no fare né? Subhanallah. Allah taala zeéñtte hoó, duniyar kafer ókkol beggúnore Allah taala musolman ókkolor etteba goróya banai diye né naki no de? Sára duniyar kafer ókkol beggúnore Arkanor 40 lokko Rohingya musolman, hás goríyore 13 lokko, 14 lokko, 15 lokko kemfor zominor modde zire bosobas gore, Allah dorbar zeéñtte tawakkul goijjé, Allah, añárattún buzorot aiccé de, one rizikor malik Allah, fucakor malik Allah. E fuzi ainle zaiyum hoçé Allah, cúñço cúñço masum bacca Allah, zaiyum hoçé. Allar hañsé tawakkul goijjé, Allah taala pitibir manúic beggúnore háiddo loiyóre Arkanor Rohingya musolman ókkolore góre góre bosta foóñsai der né naki no de? Íbar nam óilde Allah. Erfore zeéñtte banda háibar lai feçó zeéñtte borait faijje, erfore banda zeéñtte fucak zeéñtte fiñí faijje, bañha ói giyói, cókticali ói giyói, hoór loiyóre bañha ói giyói, hái faijje, córilor mazé bol aiyé. Allar hoiyé de Allah, háile no óibo, fiñdile no óibo. One hoiyé de no, وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا. Dinore ze, din ziyán asé, yíanore hamai goríbolla, maacot goríbolla, rizik talac goríbolla cómoi banai diyó. Ratiya ziyán asé, yíanore aramgá banai diyó, hoór de no Allah. E fuzi ain loiyóre háito failam, fiñto failam, tákiyum hoçé, ekkán tákibar bebosta gorí do na. Allah pak Rabbul Alamin bandar tawakkulor mikká sai, 40 lokko Rohingya musolmanor sokor fanir mikká sai, Allah taala kemfor cúñço cúñço zominore robar banai diyóre, dan dháhottu ziyót zamai, bam dháhottu futor uo, ar dháhottu futor uo, ar dháhottu maa bafor gór, ar dháhottu leftin, ar dháhottu gusolhana, cúñço cúñço zaga gúñça milaile, mafi saile Arkanor zominor uggwá kamara borabor no óibo. E 300 zaga yíanor modde 10 family ola manúic foijjonto bosobas goríbar moto bebosta gorí diye né naki no de? Foila bañdí diya gura gura, hoto hoçé táikkum 300 zaga loiyóre fualla boani dile raikkum hoçé, ziyót zamai berata dile raikkum hoçé, en goitte goitte, sinta goitte goitte, Allar kudurotor maddome zaga ínoré endilla robaror moto banai diye, keng keng gorí, eçé háttu ekka barai der, eçé háttu ekka barai der, Allar kudurotor maddome robaror moto zomin banai diye Allah taala, eçé háttu ziyót zamai futor bou rakíbar Allah bebosta gorí diye naki no de? Naki dago hoijje? Ofuttu biya goijje dago, eçé kessú goríbar nai. Allah zagar bebosta goijjé naki no goré? Allah hoódde, وعلى ربهم يتوكلون. Tin nombor mazé ze somosto manúic Allar uore tawakkul goríbo, bondar uore tawakkul no goríbo. Arkanor zominor malik ekmatro Allah sára hono kiyé loi din no fare, hono kiyé banai din no fare. Nizor rokto zoranor fore Allah taala pitibir zominor modde zoto zominor itihas kúliso, somosto zominor itihasor modde one leká dekiba, rokto zoron sára hono zomin musolman malik boinne de nai. Pitibir somosto raza, badcá, badcá ókkol, one musolman kantri buli hoó, 57 58 wan musolmanor kantri buli hoó, iín beggún decor raza ókkol beggún ettefak ettehad óiliyo Arkanor musolmanore zomin yián honókiyóttu loi dibar honókiyóttu takot nái. Ekmatro وعلى ربهم يتوكلون. Allar mikká mutuwajjo óire ettefak ettehador sáte moidanor maze kodom diso, Allah taala zomin yiánore musolmanor malik banai dibo, alhamdulillah. Hozrote Sufiyan Sóuri rahimahullahu taala alai tar tinzon bondure loire elom tolob goríbolla giyé, elom tolob goríbolla zabar somot maze bosta bori bori ore gom ligiye, ata ligiye, háiddo beggún ligiye, elom tolob goitte goitte zette hána cec ói giyé. Ehón mocuwara goijje de, añára tinzone edún hocto gorí elom cíkibolla aiccí, añára zodi abar ferot zaidde óile añárattún beci los no óibo né? Agor zomanar maze elom cíkibolla mail ke mail dure dure zaiyóre sofor gorí gorí mosaile elom cíkito zaito, fozaile elom cíkito zaito. Ehónor zomanar maze Dandakiyó mosaile elomor morkoz, Bandakiyó fozaile elomor morkoz, hocto gora no fore. Sufiyan Sóuri zeéñtte tar tinzon bondure loi zeéñtte endilla elom cíkibolla buli soforor maze giyé, mere muhtarom dustó buzurgó, hána zeéñtte fura giyé mocuwara goredde, aziya añí haz goijjum, tuáñra tinzone kelas goriba. Hailla tui haz goribi, añára tinzone kelas goijjum. En hoi hoiyóre tinzone bole falakrome elom hásil gore. Foila bole ezzon giyé, zaiyóre mosjidor muúntu giyé, mane ham goitte giyé diya. Itara kelas gorer, iba hamai anibo, tel, fiyas, moris, mosolla ani rañdiyóre hábaibo. Tóile iba tar fordin kelasot boibo, ar uggúa ki goitte zaibo? Hamai goitte zaibo. Erfore Allar bonda mosjidor samne zaiyóre, mosjidorttún ar mosjidor dorwazattún ikká lori no farer, ikká lori no farer. Mosjid dekíyore hoódde, "Ó Allah, duniyar malikor góror maze haz goille thiañ aijja diyum, hailla diyum," hoi hoiyóre gúrai gúrai táke. Duniyar malikor góror maze haz goridde óile kamel beton no de. Ai Allah, añí en malikor góror maze haz goitto sai, ze malike honódin bondare dúka no de, ze malike honódin kormosari ókkolore betaimma no de, thaim moto beggúnor bebosta gore, e malikor uore tawakkul gorí mosjidot goliyóre ebadot gora cúru goijje, subhanallah. Aiccé de kiyólla? Haz goríbolla, ya ki gora cúru goijje? Haz arekkán cúru goijje. Aijja noi, háli eta zar, "Ó bái, ki obosta na, Mokka hala dehá za, átot kessú nai." Hóde ham goijje, hóde thík moto beton foóñsai dim. Erfore feçassam feçassam bazi dorga elom tolob gorer, tinizon bonduttu hondilla Allar uore tawakkul só. Pitibir hono manúcor uore tawakkul no gore, hono malikor hañse tawakkul no gore. Allar uore keéngori tawakkul goijje só. Dusára din arezzon zonor fore íbaye mosjid borabor zaiyóre, mosjidot goliyóre ebadot gorí aiccé, zette fusár goijjé, aijja ek din zargói, dui din zargói, hána nai, fina nai, añárattún elom tolob no goríyóre komzur boni zonor hálot ói zargói. Aijja ek háli aite laiggó tui, ó bonda, añí en uggúa malikor gulamiyotor maze cómoi haçai, ze malike honódin dúka no de, duniyar zominor modde bohú naforman manúc ól, tuáñgor manúcor góror maze haz goijje. Hadisor modde asé, "Utul ajira qabla an yajiffa arquhu." Ó musolmanor maiyafua morotfua, onor góror maze hono manúc zodi ham goijje de óile, manúc íbar córilottún gam fuaibar age age manúc íbar mozuri hátor maze foóñsai de bolo. One zodi azinna, onor ruwa ruwa de kuñçattún uçí ai zodi góror maze onore tuai to tuai no fadde óile, one duanot zaiyóre zodi sá hon de óile, tas kélon de óile, adda don de óile, íbar focák ín zodi íba no fade óile, ítara góror maze fuziyan no háre, no háre boci asé, baba bazarottún soil kini aniyóre añáre ranna gorí hábaibo. Ma babar moris baçibolla buliyóre entezarot asé. Azinna zodi baba zodi háli áte zadde óile fura femilire hosto diye fán no óibo na. Etolla ó duniyar musolman ól, duniyar zominot táki de kissú manúc ól endilla añárar nizor sóge dekí, ziba e bazarot no ham goijje de rotor gam meçit felaiyóre, nizor kualor gam meçit felaiyóre rote hamai goijje de manúc ól. Goto sáptaye ham goijje, Kiyamman bazaror din dim, Boli bazar bazaror din dim, Tumburo bazaror din dim, endilla Mondu bazaror din, ek ekzon ek ek bazaror mikká nisbot gorí hoódde, azinna Mongol baijja, Bud baijja, Som baijja bazaror din dim. Hoite hoite ekebare duniyar zominottún manúc íba, manúcor hók loiyóre duniyar zominottún sókku bondo óiyore duniyar zomin tek gorí, nauzubillah. Endilla bohú gorib manúc nizor sókor faní zoraiyóre, tor nizor muzuri no de, endilla boro boro zalem ókkol duniyar maze onora dekó naki no dekó? Beci mara maribo, hóbordar. Endilla manúic, gorib manúic ókkolor hók no diyóre zará duniyar zominottú giyé, Allaye thiañr bodolar mazé kuthi kuthi thiañr tinaró jonnoti thiañ loiyóre, tuáñre fokir banaiyóre, duniyar zominottún ahérator zominor mazé tuáñre uggwá miskinor moto banai di, tuáñre honó amol sára banai di, ibar somosto háraf bin beggín tuáñre di, tuáñr bálagin ibare di, tuáñre cúda jahannamot foóñsai dibo, nauzubillah. Etolla ek Allar bonda accíl de, duniyar zominor mazé honó manúic ókkole thiañ fadde óile, thiañ ibá duniyar zominor mazé hoctho don sára ze honó koucóle ibáre thaim moto beci taratari foóñsai di fele. Hoto ekká gorí zodi thalmothul ódde óile, deri ódde óile, kiyamotor maçor din Allah manúic ibár bisaror mazé thalmothul gorí ibáre kiyamotor moidanor mazé síñat rakíbo Allah taala, nauzubillah. Ar ek Allar bonda cúdu hoitó de, hoddin añí ahératot loiyum, maf de. Ibá hoddé hoddé endilla cúzuk ar ki failam? Háilla ham goijjé. Tóke tóke no loiyum, ahératot loiyum. Ubattúno dibar mon nai, ibattúno loibar mon nai. Kintu ibá no lodde salaki gorí. Ibá tóke no loiyum, kintu ahératot loiyum. Ahératot loiyum. Tarfore zaiyóre Allar bonda zeéñtte duniyattú entekal formaiye, zibá kiyamotor maçor din loiyum de, eçé hoóñttu loi raikké cúndor gorí solo goi sai, en hoilé ibá razi ói zagói, thiañ no di faille. Allar bonda duniyattú entekal ónor fore mere muhtaram dustó buzurgó, e duniyar malik zibá thiañ no di no di, ubar thiañ rakí diye, ahérator mazé dibo hoi hoiyóre rakí diye. Ibá ahérator mazé loiyum hoi hoiyóre duniyar zominor mazé cómoi óre. Allar bonda deké de, ar duno hátor mazé kuthi kuthi thiañr somfot hátot loiyóre gúmor mazé dóri táikke de halotor mazé, asimir mazé gúmottún uçí deké de, cópnor mazé deké de, manúic ibár hátor mazé hodún fehána uçí giyé, nauzubillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ibá cópnor mazé deké de, foóila deké de ibár hátor mazé kuthi kuthi thiañr bandil, erfore abar cópnor mazé lastó deké de, cécottún deké de manúic ibár hátor mazé deké de fehánar bandil. Ibá gúmottú tam faiyóre Allar mikká mutawajjo hoór, Allah, añí onor bondare beci hoctho de félai, añí buzít faijjí de, añí ibáre ahérator mazé dito zaiyóre, añáttun fehána zen honó házot no óibo, añár córil nosto goríbo, nafak goríbo, kiyamotor maçor din ibár bodigín añáttu loiyóre jahannamor mazé beizzoti ówa foribó de no nai. En hoi ibár nati futi cúti luti tuwai loi ibár binimoye kiyamotor maçor din diya foribár age age duniyar zominor mazé cúd gorí félai, subhanallah. Etolla ahérator mazé zodi onottú diya foredde óile duniyar zominor mazé zulumi gorí hái félai dile, ó bazi ól, ahérator mazé ek thiañr bodola zodi edún jonnoti thiañ de féla forer hoilé basibar honó cúzuk nai. Maincór hók no háiyo, zomin no háiyo. Uggwá maincé címa théle, címa théle ibá hoddúr zait faribo címa théle? Sai thélo sai, hoddúr théli fare sai. Tuáñr háyate táki de, hoddúr théli gorí fare sai. Lagai diba bere. Hoddúr théli zai fare sai na, tui hoddúr théli zai fare sai. Kiyamotor maçor din zeddúr címa théille, zeddúr zomin, honó manúic zodi ezzonor zomin zodi enile du gira, ek gira zodi zomin théli goille, kiyamotor maçor din bóle du gira zomin yíanore emmikká kuri, sát tobka zomin kuri, e dur andaze yíanore ferga banai tuli, Allah manúic ibár kiyamotor maçor din ibár golar mazé lotkai dibo, nauzubillahi min zalik. Ki lotkai dibo de? Murungor turung lotkai loi, ehón matár mazé, golar mazé, manúic ibáre bóle zomin yían sát tobka zomin emmikká kuri kúndi loi, Allar kudurot engori tuli loi, manúic ibár kiyamotor maçor din golar mazé lotkai dibo. Eçé giya medical golar loi tabiz diyo niki, hoi fusár no goribo eçé. Eçé leká tákibo mere muhtaram dosto buzurgo. Manúic ibáttun meçir dola kella hañdot lowa foijje, boi no fare de edún meçir dola kella hañdot loi dówa foijje. Manúic ibáttun, maiyafua ibáttun, morotfua ibár zibba kella hañdot loire kiyamotor maçor mazé gura fore. Hadisor modde asé, ze maiyafua duniyar zominor modde zena goijje, morotfua zena goijje, Allar dorbaror mazé touba no gore, kiyamotor maçor dine morotfua ibár zibba yíanore meçi foijjonto lamba gori, e zibba yíanore maiyafua ibár hañdot diyore kiyamotor maçor mazé tákiyo, gúrat tákiyo. Ó duniyar musolman ókkol, kiyamotor maçor din kissú azabor driccó hádisor modde tuli dóijje. Hono manúic zodi duniyar zominor modde gibot gorédde óile, manúic íbattún akérator biccác nái. Kiyamotor maçor din gibot goijjé de manúic íbare Allah taala jahannamor beçi diyóre, hora diyóre, siyol diyóre, tamam duniyar manúicor samne tiya gorí rakíbo, nauzubillah. Ó duniyar musolman ókkol, añí edde one duniyar zominor modde manúicoré tawakkul gorí, Allah pak Robbul Alamin formar, "وعلى ربهم يتوكلون." Sufiyan Sauri rahimahullahu taala alaih dustor ditiyo dino abar aiyóre hoódde, añí en uggúa malikor gulamiyot goijjí, haz goijjí, ze malike thaim moto foóñsai dibo, betaime hono kessú no dibo, duhai no dibo. Tesara din aró zon giyé, ehóno oissá kessú no dibo, feçar mazé. Íba yó mosjidot goli, suza aiccé. Allah pak Robbul Alamin badcáre cópnot dehár elakar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, badcár samne eto boro ekkán hát diyóre thappor maredde deki badcá cópnottún uçíbolla zeéñtte sar. Allah taala badcáre cópnor mazé deháiyore hoódde, "Ó badcá, Sufiyan Sauri tin zon sáñtire loiyóre noraháre fonahár kissú nái, elóm tolob gorédde tuáñr badcár dorbarottún montiri ókkolor hañdot tuliyóre tuñí ekka tarár borabor rizik foóñsai do." Subhanallah. Badcá cópnot deki uzir nazir beggúnore dhaki, gom asé, ata asé, za asé, hañdot loi Sufiyan Sauri hoçé asé ekka tuwai, hoódde ekka diyai boicé, hoóiba de ítarar ekka añár ofisot aite hoiyé, dorbarot aite hoiyé. Ofisot aite hoódde, uggúa manúic zodi ehsánor tolla óiye de óile, íba íbar hañsé aiyér, "Assalamu alaikum rahmatullah, sar, ken asó? Alhamdulillah, añára elakabaci beci kúci óiyi de, one añárar soil foóñsaiye de, beggúne cúkuriya zanaidde ze, maiyafuain tó añcani bair óiye de, morotfuain tó añcani bair óiye de, beci kúci óiyi de." En no hoiyum añára óile? Sufiyan Sauri rahimahullahu taala alaih formar, duniyar hono badcár gulami goríbolla no aiyí, hono badcár samne normoto óiyore zaibolla no aiyí, hono badcár samne ehsán zahér goríbolla no aiyí. Añára ek Allar gulami goijjí, Allah rizikor bebosta goijjé. Duniyar badcár zominor mazé za foredde óile añárattú sóço boni za foribo, añárattú sóço bonibolla duniyar zominor mazé no aiyí. Allah taala añárare duniyar zominor modde ek Allah sára duniyar hono manúicor samne sóço bonibolla takot no de, ijazot no de. Hoódde Sufiyan Sauri rahimahullahu taala alaih formadde, badcár elakat zaitam no, badcáttu mone hoóile añárare saito aito hoiyó, en hoiyóre badcár dorbaror mazé sóço siyarot boibolla no za. Badcár zodi eriyat zadde óile badcá badcár siyarot boi tákibo. Bad baki Sufiyan Sauri sób beggúnore sóço sóço siyarot boa goraibo. Añárattún íbar samne sóço óiyore boa foribo. Ekmatro sóço óiyore boiccóm de Allar dorbarot, subhanallah. Hoódde badcáye dhaikki de no za, ekmatro Allar gulami goijjóm, pitibir honíkkar gulami no gorí. Allah taala badcár maiddóm di emon rizikor bebosta goijjé, elóm tolob goríba de bóle zone matá matá hañdot loiyóre hoçé giyé, górot giyé, subhanallah. Allar uore tawakkul goijjé, وعلى ربهم يتوكلون. Allar uore tawakkul goijjé de etolla Allah taala sal siriyóre rizikor bebosta goijjé na naki no gore? Ó Arkanor musolman, pitibir hono badcáye onore zominor malik banai dibo de no, Arkanor zominor malik banai dibo de no. Somosto الكفر ملة واحدة, duniyar zominor modde zedún boddin ókkol asé, kafer ókkol asé, iíne musolmanor honodin torokki no sa. Añí edde onore musibotor somoi hát diyóre, moksodi loiyóre añí edde onore hédmot gorédde. Yuhudi, Nasrani, Kiristán ókkol hédmot gorédde moksod sára no. Tarár moksode tará añí edde onore hédmot gorédde. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde one duniyar zominor modde Hozrot Sufiyan Sauri rahimahullahu taala alaihir moto zodi Allar uore tawakkul gorí faijjé de óile, Allah hoódde, أولئك هم المؤمنون حقا. Manúic íbar iman bóle kamil asé, alhamdulillah. Ehón tawakkul ze hoiba de somot mazir ikká, naki hed mazir ikká, naki muhaddes sábor ikká, naki morkozor zimmadaror ikká, naki omukor duainna uggwá ikká zaiba, naki mosjidot aiyóre Allaré hoiba. Rizikor malik Allah. Bohú manúic malikor góror mazé, dhoóñr manúicor góror mazé kiyór lagi? Foicár lagi. Sattar gór dui tala. Nise zaiyóre boi táikke malik doroza no kúler. Ítar górot zeri zer fua biya dibolla thiañ tuadde, hóros nai de, thiañ nai de, thiañ tuadde. Badcá hodónor doroza kúlibo, malik sáb hodónor doroza kúlibo. Zanala to kúla asé. Bou asé, mazé aiccé, eru eçé faní, raitta eçé faní táki ni félai diya foribó. Zanala to maijjé de, eçé íbar gat fori giyé. Malike doroza no kúle, malike to kessú no hoiyó fa. Borong ítara góror raittiya báñgi eçé faní bouwe zanalattu mela faijje de, e eçé faní gaar mazé bórai ere manúic íbattú hoçé zagói goijje, górot zagói goijje. Tawakkul goijje de hár ore? Duniyabi manúicor ore, badcár ore tawakkul goijje de. Kessú no fa, borong nizor hóti óiye íbattú goijje. Bout manúic añáre tiañ dibo falla, omukore zaile 10,000 gori tiañ dibo falla. En hoi giyé 10,000 tiañ no, 10 tiañ do no fa. Kintu gúrai garai Allah íbar zer fore yó no raké, Allah ze hono torika loi, Allah íbar zer fore biya dibar bebosta gori diye, alhamdulillah. Allah hoó de, ó banda musolmanor maiya, ó morotfua, tui manúicor dorbare zaileyó no zaileyó, kintu añí tor zer fore biya dibolla, tor fualla bou anibolla rasta ek dhahottún, ek dhahottún kúli diyum. Kintu tui raza badcár ókkolore tawakkul no gori, añí Allar tawakkul gor. Duniyar maincóttu sabi de no, استعينوا بالصبر والصلاة. Namaz foribi dui rakát, erfor Allare hoiba, "یا اللہ، ہر طرف سے ہو کے ہم خوار و تباہ، ہر طرف سے ہو کے ہم خوار و تباہ، اب تو لیکن پڑے در پر تیرا۔" Ó Allah, somosto doroza beggún bondo, raza badcár doroza bondo, dhoóñr manúicor doroza bondo. Duanor mazé, marketor mazé bot duainna asé de, faikari duainna asé de, ítarar doroza yó bondo. Hono mikká kissú faibar suzuk nai. Onor doroza yián 24 gónta kúla hoiyé de Allah. Somosto dorozattún mayus óiyore, noiras óiyore onor dorbarot aiccí. One hoiyé de namaz fori onottún saile one rizikor bebosta goribo hoiyé de. Allah hoó de, "استعينوا بالصبر والصلاة." Namaz fori saiyó, dite zodi deri ódde óile ekka sobor goriba. Añí Allah wada dir, toré añí duniyar zominor modde tuáñgor banai dim, subhanallah. Endilla zara Allattún hoiyóre loiye, Allah ítarare gaibi modot diyóre tarar zorurotore sarai diye, subhanallah. Tóile duniyar manúicor uore tawakkul aiyér goi, Allar uore tawakkul no aiyér. Badcá ókkole dec loi diben hoi, yiánor fikirot boi táikki hodin, Arkanor zomin farat diya, hode 7 din bole. Yar fore hode Amerika hode añáralla ham gorer, hode 7 mac, 7 mac bade zagi faijjum. Ar hode 2 bosór, hode Gambiya añáralla ki goijje, ki muamala goijje, haj gorer, beci haj gorer, macállah, alhamdulillah. Ze zedún haj goribo gorok, inolla usila, duniyabi usilar dorkar asé, kintu hakiki bábe duniyar hono raza, badcáye zomin loi dito no, fikir gore fikir goribo, ham goriye ham solibo, tawakkul gán Allar uore rakiba, Allah tuáñr imanore kamel banai di, tuáñr somosto zoruriyatore Allah gaibi hozanattú bebosta gori dibo, alhamdulillah. Tóile 3 nombor mitar, 1 nombor mitar ki hoi? Allar nam fúnile dilor mazé ki aiyon? Dhakka aiyon. Mesal, azan fúnile hoçé aiyon goi? Ekku dhakkai morkozot aiyon goi. Ére de góror bútore fakka fakka táiban sai, ekku dhakkai bole. Ekku dhakkaiye morkozot aza foribo, mosjidot aza foribo. Tóile onor iman taza, alhamdulillah. Ar bout manúic asé de, namaz foitto no aileyó, azan fúnonor foreyó, taskarat dibe taskarat, zana kurgo, zana kuro, mobailot hotá hot, mobailot hotá hot, najaiz torikale somoi harat de, najaiz torikale somoi harat táibar goi. Kintu íbattú usit accíl de, ó Allah, ebadot goron aiyédde fore, age azan, e azanor somoi ken, añár mobaile, hanor mazé mobail tákibo, maiyafuain dóilla hotá hot táikkiyum, ten tenat táikkiyum, gibot gorat táikkiyum, kene cekayot gorat táikkiyum, kene endilla manúic ókkolor fisali gorat táikkiyum, kene taskarat táikkiyum, in beggún kissúkkunolla stop. Allah, tuáñr endilla ekkán izzot gora dekíle, azanor izzot goijjó de, Allah yiánor usila banaiyó, ó hoijjar moto, Allah tuáñre dami jonnotor mustahik banaitté, alhamdulillah. Eto beci ebadotor zorurot nai. يكفيك العمل القليل. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadisor modde formar, "أخلص دينك يكفيك العمل القليل." Ziyán goriba, ekhlasor niyote goriba, haram ollan hodún mazé kobul ó, Allah hoi no fare. Fanir cítka maijjé de baricá, theng engori goriya, añárar gura fuainde fani engori mari diya, zot dile, garamma fani tákile de theng de sappot gori mare engori. Uçí zaire fore gua. Ar zone gas zai fore goi. Eilla gori thenge maijjé de fani, ére zaire fukuk gor galot goille. Fuke hoódde, "Allah, zot dileyó, thánda óileyó, gorom óileyó, kintu zot dile añár baha borabor zor no aiyé. Aijja añí bohudin foijjonto fanir tiracca loiyóre boi así. Ai Allah, ze manúiccúar thengor kúcor harone fani añár galot goliyóre añár tirac mitai, manúic íbare jonnoti banaile, subhanallah." Buhári Córifot asé gótona ún. Íba ki ói giyé? Íba jonnoti boni giyé. Fani kene kene íbar galor mazé fani goille de. Ó bilair gótona ziyán hoó, bilair ekka fani hábai jonnot giyé, ín Buhári Córifot mazé asé gótona. Etollá hotókkunor mazé haram ollan Allah ki gore, kobul gore, hoi no fare. Beci lamba amol gorí no failleyó, tahajjud nomaz fottí gorí no failleyó, maze maze aiyóre mosjidor maze ai, Allaré zettó hoiba, "Ai Allah, ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما." Jahannamor oin keéngorí bordasto goijjum Allah, añí guná gorír Allah, guná goilleyó kintu andai zaire onore hoóidde no. Ar ekká duniyar zominottún gunáttun firi ai, kiyamotor maçor din jahannamor oinottún hefazot formo. En hoile tuáñr ekala rasta loi Allar hañsé giriyazari goijjó de yiánor usile Allah tuáñr guná maf gorí fél, alhamdulillah. Tóile tawakkul har uore? Arkan decór zomin yián musolmanor malikana zorurot asé naki nai ze? Ó bái, asé naki nai? Alhamdulillah, ek bonda zettó fusár goijjé, hoóde keén goijjó de? Hoóde añí abar zaiyum, añí abar zaiyum, Mok loiyóre fáit goijjum, subhanallah, keén iman só. Allah taala ítarar muhábbot inore kobul gorí, Arkanor zominor maze zará ostro dóijje sóhi torika loi, zará sóhi torika loi mujahid kualar, ostro dóijje ostrodari kualar, Allah ítarar sóhi torikar, sóhi kolomor, sóhi moksodor uore thek lagaiyóre, tamam Arkanor Ruáingga nojuwan ókkolore zominor maze théng diyóre zuddor moidanot zai, zomin yiánore nizor malikana hásil goríyore, zomin yiánor maze kolimar potaka, kolimar janda, kolimar bodare uraibálla Allah taala beggúnore toufik nosib formauk, amin. Howan ki ziya? 4 nombor maze, الذين يقيمون الصلاة, tará nomazore kayem goribo. Nomaz fora ek jinis, nomazore kayem gora arek jinis. Lamba ói zargói no ze? Toi yad goijjó na, din yad goró de hotá. الذين يقيمون الصلاة, zará nomaz kayem goribo, nomaz uggwá fora ar uggwá óilde kayem gora. Fora mani cúkkurbar din zibá jumar nomaz beggúnor céc aiccé, abar sáte beggúnor age hontú aiyóre, hoóde añí nomaz fori aiyí de. Thaim zargói né hono mastor de? Faribó né ar kissú, ká gorí? Ere onora ejazot dile beggún fare ere. Oi, mazi óile ejazot de félale beggún fare. Tóile 4 nombor maze hoóde الذين يقيمون الصلاة. Nomazore kayem gorar cúkkurbar din zibá céc aiccé, abar beggúnor age zargói, dadiye hoóde, "Tui hontú aiyós de re?" Hoóde, "Añí nomaz fori aiyí de." Tóile ítar ibá ki fora? Nomaz fora. Ibá nomaz fora ya fora. Ar zibá cúruttu goille cécottú no óile, ér bútore hodún nomaz fora asé. Ki hoiyé, ki no hoór no far, rukúr maze ki fora fore, foroz hoçé, wajib hoçé, mustahab hoçé, kissú no zane. Goli niye tulu tulu sóiya aiyé. Ibá hoóde ki bec cúndor gorí, ibá beggúnor fiçottú bairi. Giyé de beggúnor age. Bout dhoilla sóab faiyé. Kintu nomaz foijjé de nomaz san ki no óiyo? Sóhi no óiyo. E dure táki. Ibáttun fusár goille hontú aiyé de, nomaz fori aiyé de re, en hoibo. No dekón niki, matá mati kena dekón niki, nomaz fori aiyé de no. Ibá óilde nomaz fora. Ar uggwá asé de nomazore kayem gora. Allah Kurane Kerimor modde zaga zaga cúdu أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة, nomaz kayem gora, الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة. Kurane Kerimor modde zaga zaga, zaga zaga Allah cúdu ekamotis salah, nomazore kayem gorar hotá hoiyé. Nomazore kayem gorar toskik, tahkik gorédde muhaddisine keram ókkole, hoóde nomazor maze zedún foroziyat ókkol asé, foroziyatore zaga ba zaga adai goronor nam óilde nomazore kayem gora. Ar kissú mufassirine keram ókkole formadde, nomazor maze foroz asé, wajibat asé, sunnot asé, iín beggúnore tahkikor sáte adai gorédde óile hoóde manúic íbar nomaz ki óiye? Kayem óiye. Abar ki óiye? Kayem óiye. Ehón zodi añára hoi, nomazor bútore 12wán foroz, bútore sówan, baáre cáñttan, mot 13wán, en hoi diya. Mot 13wán na, muke 13wán hoi de añára. Mot 13wán hoi de na, muke 13wán hoi de. Kintu e 13wán inor zaga hoçé bastobayon añára no gorí. Ar no fari ni, fori de. Goto bosór ar uggwá musolli mosjidor maze, hoóde, "Huzur, añí jamator sáte nomaz fottí din foribálla cesta gorí. Beci cesta gorí de jamaat no súçe fán." Kiyá? Tuáñttú ki jamator muhabbot? Añáttu nomazor kerat no aiyé. Añí eka óile añáttu kerat fora fore. Kerat no aiyé de, tolla onor tuli dibálla buli jamator sáte nomaz foitte aiyé. Ibár iyán thík asé, dilam kiyá? Jamaat sári no di faille bála. Kintu fottí din jamator sáte nomaz fori buli hotá asé? Hono ekdin na ekdin ibá jamator sára nomaz fora no foribattún. Yá keén goribo? Hoóde edin mafi. Eilla hono maf nai. Nomaz foroz. Nomazor maze zeddúr kerat lage, hompokké tin ayat. Gura gura tin ayat. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. Eçé hoó ayat óiye de, sair ayat, hoó ayat? Há? Tin ayat, tin ayat, tin ayat. Sair ayat no hoiyón. Tin ayat. Ibá hó cúr, dui cúr náki tin cúr? Ek cúr. Kuranor modde ek cúr ola uggwá sura asé, ibár nam óilde ki? Sura Kausar. Cúde ek cúr ola uggwá sura. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Abar sura ibár modde mim nái. Mim sára sura hoçé hoilé? Sura Kausar. Sura Kausar mazé ki nái? Mim nái. Sura Kausaror mazé ek cúrottu bara nái. Buijjó né de? Abar sura Kausaror bútore beggún golai asé. Allar nobire foijjonto santona diyé de Kuranor sura ibá nazil gorí Allah taala. E sura, e homos kom baiththá baiththá endilla tin ayat, foila rakator mazé onto kerat fora foribo. Dusra rakator mazé endilla baiththá baiththá homos ki fora foribo? Tin ayat fora foribo. Bout baiththá ayat asé de, ek cúr no fura, kintu ki ói giyói? Tin ayat ói giyói. Endilla bout asé, والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى. Eri baiththá baiththá sura, baiththá baiththá ayat. طه، ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. Endilla baiththá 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 kissú kissú ki asé? Sura asé. Baiththá baiththá ayat asé. Ebbe homot gura gura tinnó ayat, onor nomaz sóiyi óibolla foila rakatot, dusra rakatot baiththá baiththá hompokké ki gora foribo? Tinnó ayat gura gura fora foribo. Er baiththá ódde óile córiyotor mosala onuzai onor nomaz iyan no. Yattu baiththá ayat foijjé de óile, hom ayat de óile nomazor foroz ki no óiyo? Adai no óiyo. To nomazor bútore baáre 13wan foroz hoó de, ín bútore baáre 13wan, mot 13wan náki muké 13wan hoi félai né añára? Muké 13wan hoi félai de. Kintu hoçé hoçé ín no fai. Endilla ódde óile manúic íbar nomaz ki no óibo ar? Kaem no óibo. Nomaz fora ar uggwá óilde nomaz kaem gora. Nomaz kaem goríbolla nomazor foroz zin asé ín zaga zaga ki gora foribo? Bastobayon gora foribo. الذين يقيمون الصلاة, zará nomazore kaem goribo, أولئك هم المؤمنون حقا. Allah hoó de añí fotowa dilam, manúic íbar iman kamel, alhamdulillah. Añára zará zará homos kom tinnó cúro cúro ayat de no zani, ítara át tuli sai. Náki Azrail miya beggúne zaner hóra. Tuli Azrail no hona kiyá gorí? Yad goijjó. Musolman óile ebbe homot, onottu sura Kausar, homot 10 sura mukosto gorí, nomaz san, bout manúic asé, íbar oinno amol ki? Eto bála no, kintu nomaz ki asé? Fakka asé, alhamdulillah. Yaba gore uggwá ebbe hono, kintu nomaz sári no de. Abar ki sári no de? Allar nobi hoó de, hoito íba yaba sáribo eddin, hoito nomaz sáribo. Buzón né ar Allah? Yaba sárile nomaz aibo. Ar nomaz sárat dile hoçé táki zaibo de? Yaba táki zaibo. Tar mani Allar nobir hádisor mofhum buzar de, hoó de manúic íba eddin na eddin suri sáriyore, manúic íbare Allaye nomazi banai, íbare surittún hefazot gorí, Allar nomazi banai duniyattú entekal formaibo hoó de. Etolla hono manúic kúb háraf, íbar rekod beci háraf, kintu ki sári no de? Hona ze, nomaz sári no de. Íbar sóhoze ki no goijjó? Háraf guman no goijjó. Allar nobir hádis onuzai, Allar nobir icára onuzai, muháddisine keram ókkole ekkán tolkin der de, de zibár nomaz fakka asé, íba moribar age óileyo Allah íbare din na din háraf hazi antu firi anibo, incállah. Añára zará yaba bebsai asé, nomaz fori anibo, incállah. Anna baban, forat tákiba, maincé kessú hoi no faribo. Ekbare no sáriba, mosjid huzure hoi zaiba, kessú hoi no faribo, hoi no, íba hondin, íba intu firi aiyóre, nomazi boni zagói, nomazi boni zagói hoi no fare. Íba hondin firi aiyóre, imandar banda boni zagói. Asóle sóhi hotá yián. Ín Allah hoó de Kuranot, "إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر." Allah hoó de nomaze manúic íbare fahicá, burai, suri, daharittú hefazot formaibo. Kintu nomaz ki ówa foribo? Kaem hon, kaem, kaem. Nomaz ki ówa foribo? Kaem ówa foribo. Nomaz ki noó? Fora noó. Nomaz kaem, kaem. Fora to ubai hor hon na, beggúnor fice gori beggúnor age neli goi thíka mata diye. Tui uçó nomazor hára, tui nomaz no foros naki dadi en hoile motottú. O dadi, añí nomaz fori aiyí de, no dekor, no dekor, mata thíka. Íbar íba nomaz fora. Nomaz kaem goriba de. Forozore zaga zaga, honnot zaga zaga forot de. Ín ede boi tákile ham no óibo, morkozot goliyore hada foribo. Tohón cíki fariba de. Buro ói giyé, hon huzurore zaile huzur añcibo, fuain añcibo, dada hoçé zora no óibo. Ede morkoz yián buro maincór rasta. Ede zaile yián buro maincór madrasa. Cíki felai fariba incállah. Farim né incállah? الذين يقيمون الصلاة. Sair nombor mazé zará nomaz kaem goribo. Ar añí lamba gori no hoité, somoi bari giyé. Fañs nombor mazé, "ومما رزقناهم ينفقون." Fañs nombor zará Allah hoó de, banda, tui sompotor malik boinnos, ín tor thiañ no. Duanor malik boinno, córonor duan, faikari duanor malik boinno, in tor no. Añí Allaye tore di de, tui malik boni faijjós. Añí di de in tu ekka, añár gorib miskin ókkolor mukor mazé háñci fuça fán. Tuáñr dhandhake bhandhake biyaraimma manúic asé, miskin ókkol asé, etim asé, madrasa aziya ek mac foijjonto, hotodin foijjonto hocto far. Ustad ólor beton nai, talebe elom ókkol háibar moto hurak nai. Gorib maincór fuain 1000 tiañ, 1500 tiañ dóri huraki tiañ diyóre bana hána háibar torika nai. One madrasat zaiyóre etim fua hozon asé, gorib miskin bafmattú tiañ nai de hozon asé. Huzur, in beggún 10 zonor añí ek macor hánar bebosta gorí dilam, subhanallah. ومما رزقناهم ينفقون. Allar rastar mazé zodi hono manúic hono cárto sára jonnotor mazé faibar aca zodi hóros goré de óile, Allah hoó de, أولئك هم المؤمنون حقا. Añí Allaye fotowa dir, duniyar hono manúicor mufti sábor fotowa no. Añí Allaye fotowa dir de, manúic íbar iman kamel óiye, alhamdulillah. Ek nombor, zibar samne Allar yadgiri gora za de óile kolbor mazé dakka lage. Dui nombor mazé Kuran foitte, fuinte bála lage. Tin nombor mazé tawakkul harore gore, Allar ore. Sair nombor mazé nomazore kayem gore. Fañs nombor mazé Allar rastar mazé hóros gore de óile Allah taala manúic inor iman kamel óiye hoiyóre Allah fotowa diye. Cúdu iddur diyóre céc no gore, Allah taala manúic inolla tinnan furiskar raikké, subhanallah. Zeçé laf nai, eçé añára kodom oddú no di age ditam na, añára thukin dóri hoilé dura duri ekzonor age ekzone zai thukin loi, har age hono sulai loi, botol fari loi, age itto iba fikir gore. Ehón last céc ói zai, in no de, mitinot dahile ar no za. Ki héçe kessú no de, de age ditu. Ehón ar no za. No fade de no za de. Ine Allah beci zane. Allah eçé ekkán onoráre hádiyar hotá hoiyé. Hóde endilla imandar boni giyé goi, kessú no laibo né? Añára imandar boni, añáráre ki dibo Allaye, ki faiyo? Allah hóde, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí Allaye tuáñráre tinnan jinisor malik banaiyum, alhamdulillah. Ek nambor, الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. Manúic zodi imandar bonda boni giyé, imandar bondar ekkán izzot asé náki nai? Abar ekzon mazi sábor ekkán izzot asé náki nai? Siyar onoré enot bogor ittá iben né? Hed mazi, sed mazi, bolok mazi, ziín onoré hédmot goré geram iyót, ítar ekká izzot cán cókot bogor no foribo? One zettí imandar bonda boni giyói, one hoódde añí to foriskar imandar bonda, añár tobka to óre, añí to ór mikká zaibolla sair, nisor mikká zaibolla no sair. Allah hoódde, لهم درجات. Añí Allaye wada didde, tui zettí fañssán jinis diyóre, mitar diyóre, tor imanore kamal asé né yián buzit faijjó. Ek nombor foriskar, añí tuáñr sommanore duniyait o ahérat o barai diyum, subhanallah. Hon ki diya? Ekkán foriskar soler diya, un giyói fañssán. In ki soler diya? Sole obosta soler diya, sole obosta. Dui nombor mazé hoódde, ومغفرة, bonda hoódde, añí idún ham goillám, Allah cúdu añáre izzot barai dile noó, añáttu gunar gaththí táki giyé, íin loi félana foribó né? Allah hoódde, ومغفرة, añí Allaye wada dilam, tor zindigir guná maf gorí dilam, alhamdulillah. Sole gaththí hoiya, duiya ar uggúa asé. Yián beci moza. لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. Tin nombor mazé, ú ziba izzotola boni giyói, ziba dami boni giyói, íba hoódde, "Añáttu ín háitam no hoó, zeén maincór hána bái, añí age háitam no, ehón no hái." Ehón arekká ki diya foribó? Tebilor uore diya foribó hána. Añáre íba alada diya foribó, añí eçé zai gele boiccí boiyóre hána háiyum, boi hána ham nai de na, kamarat alada gorí añáre dosta hána bicáire uore uore hána diya foribó. Allah hoódde, añí tolla eén hánar rizikor bebosta goijjó. Arkanor musolman ókkole zettí Allar tawakkul goijjé, ki hoóde, Allar yadgari fúnile toratori mosjidot zaiyóre namaz forar goi dakka háiyóre, erfore zaiyóre tawakkul Allar uore goijjé. Kuran Korimor háfiz beci banar, age beci banai no fare, háfiz Kuran banar, Kuranor telawot, mosjidor mazé maikor awaz, wazor awaz, zoto fúne toto gom lage. Itara to mahfil, itara to mahfil, zubok ókkolor bútore ekkán, hé, mahfilor eto muhabbot, Allah ín beggún deki, fañsúan zeta Arkanor musolman ókkolor bútore asé, Allaye fura duniyar kafer ókkole, ziíne musolman ókkolottún hári loile hodún sombol luwai no raké. Mone nai bála? Há, thañgor dan diye de, hori diye monot asé né? Ín kiyólla diye de? Nizor zominot dóile thañr dán ke diya foijjé, mosibot foijjé, diya foijjé, de iín añár hók no né, iín hoçé raikké, Allah zoma raikké. Onor fuzzín dóre raitta tarai foitto no de duwa, sokór engori re boñl kela zai duwa, sokór zudi homai félai de, ruza rakí suwab dóito no de, telawot goitto no de, boñl kela ere, bout dhikká goijjé, Yuhudi Kiristan ókkole zoto torika ókkol sistem gorí, añára musolman ókkolor focáre tará bajet banai raikkíl, Allaye geththénna dóri, ó musolman, tuáñra boi táko né, añí tuáñrare góre góre soli bosta golai di, niyamot en niyamot, ebe boiçá niyamot háiba de, subhanallah. Musolmanor hók. Duniyar boro boro kafer injiniyar ókkole, boro boro giyani ókkole musolmanor thiañre emon bábe suiccé, hóde ibá download gorer de óile ek kundo 50 thiañr dóra aibo, ek kundo 50 thiañr dóra download, 50 thiañ hóros goille hóde 500 thiañ ait fare. Maijjé, diye diye kintu kundo 1800 thiañ dehá zar. Abar ín beggín maijjé, ek thiañ dó no fa beggín giyé. Te musolmanor fuaindóre dúka diyére thiañ ibá asé to? Tui zoma asé to na? Hoçé? Neymar zutar bútore, bái, hoçé bútore? Arjentinar zutar bútore. Messir zutar bútore. Hóde febar lekér de hóde Messi e bosór zuta yián hoçé de félaiye, Rohingyalla de, Rohingyalla Messi zuta de hoçé de na. Messi Rohingya thiañ zuta banai rakkíl yián hosá diye de. Allah hoódde, "Wa rizqun karim." Ó banda, tor iman zodi kamel dahá zadde óile, tin nombor furoskar, añí tore izzoitta hána hábaiyum. Hondilla izzoitta hoitó na? Ek bosta soil hamaite Arkanor mazé accíl né, októr bikari, ek bosta soil honodin honikka kini no fare. 10 kezi, 5 kezi, 3 kezi bazarottu ainné de. Yá ki aner de? Cúdu soil no, farm ókkole zibár ran dhoóñr íba aner de, zibár ran dhoóñr íba saisé. Talafiya mora óile no óile ki diya foribó? Ziañta talafiya. Kutu Alom bazaror mazé maincé mora talafiya óile 20 tiya homai de. Ziañta óile 40 tiya, 240 tiya, noóile 250 tiya. 10 20 tiya barailo. Ín hom káwa, ín háli hodún nikká mojjide tollai. Eçé mora dá hábai no fare diya. Giya ke hoó de, ízara soil de, giya soil, fusti soil, fusti soil. Fusti soil miliba, kintu añára buzon gorí de, eçé kut bazaror mazé, íba dhak loi dibo, ín beggín íba iye de de. Fusti soil ín, maincór dor háite mone no hoó, dorhastor maijjé, sorkare hoó de, ói, ói, bazi lagaibar, tui tuáñra ki diyum? Bála soil diyum, hoó na naki no hoó? Kiyá, ítara hoó de ki, añára to fusti soil zoma no di, gom soil zoma dilam, tará fusti soil kiyá dor? Allah taala izzotte rizik hábar na naki no hábar? Hósara no hoiyó. Yián Kuran hádisor mukhalafoti hotá. Zin, ói ze añára hórat háir, añára to hósara hábar hotá, hotá yián sóhi no. Yián bilkul sóhi no, hono zukti sára hotá yián. Hono Kuranor ayat inor mikká risarc gorí saile, Allah mumin bondare izzotte rizik duniyait hábaibo, ahératot hábaibo. Ín hósara jinis hábar de no. Musolmanor hók susi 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 loi, pitibir boddin ókkol dhoni boinne, tuangor boinne, sanor decót zoiya boinne. Buijjó né ze? Ítara eto bigyani, eto boigyanik boinne, eto dhamakiwala boinne, pitibir zominor mazé Yuhudi Nasaranir moto duniyair mazé hono boigyani asé ar? Yuhudi Nasaranir eto dhaktor duniyait ar hono musolman asé? Beggín tará. Kene boinne? Onzuk faiye, hoçé faiye, maincé to mari mari loi di na, ín Allaye en gurai hábar, banda, tui nizamot tákibi, intu ani hábai dibo tore. Allah pak Rabbul Alamin pitibir somosto musolman ókkolore fassán imanor ze fallar hotá hoó giyé, mitaror hotá hoó giyé, inor mazé saf diyóre añár iman kamel asé né, yián saiyóre no táke de óile imanore kamel banai. Tinnán rizikor, tinnán furoskar dibo hoiyé de hádiya, Allah tinnán hádiyar furoskaror malik boni Allah añára beggúnor duniyait zaibálla toufik nosib formak, amin. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Añára beggúne zará waz fora diyé, 12ta bazi giyé. Beci maribo maincé. Fojor nomaz no fore imam sáb ore bibinno Facebook ot legibo. Fojor nomaz foitte manúic uggwá no óiye. Waz fora óile mustahabi amol, foroz no óiye. Kintu nomaz óile foroz. Imam sáb ore hoitte ekbar mosjid de hána gori de giyé huzur. Zará waz fora diyé, ítarar makasede hasana fura óibolla, asgori ítarar egana gucthí ziín duniyaittú mara giyé, ítarar isali sóabolla, onorar añárar zarar egana gucthí duniyaittú mara giyé, beggúnor isali sóabor niyote añára ekbar sura Fatiha, tinbar Kul Huwallah Córif fori. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ai Allah, gunáhgar banda, siyakar bodkar banda, onor cáhi dorbarot hát tuillí, fahárar tuillar mazé boi Allah. Ai Allah, elakar manúic, morkozor muhábbot ola manúic, tobligor muhábbot ola manúic, ulamaye keram ókkolor sáñte zibon haçaiya manúic. Ai Allah, nekkar nekkar manúic ókkol onor dorbarot hát tuillí, meherbani gorí añára beggúnor zindigir somosto sogira guná, kobira guná maf gorí don Allah. Ai Allah, ze sóuwan sifot boyan gora giyé imandar banda bonibolla, fañssán sifot boyan gora giyé Allah. Ai Allah, añár iman taza asé né naki nai, añí to manúicore boyan goijjí Allah. Ai Allah, beggúnore añáre imandar banai do Allah. Ai Allah, zedún maa boin ókkol hát tuillí Allah, e 500 mitar mazé saf diyóre, añár iman kamel asé né naki nai, yián talac gorí, añárar imanore mozbut banaibar toufik nosib formai do Allah. Ai Allah, Arkanor 40 lokko Rohingya musolman zomin sáriyóre zeéñtte zominore siyór banai agé, há, zar maa koborottún, baf Arkanor zominottún sai dekké zoban dara hoi no failleyó, añára mone gorí de añár maa awaz der falla, baba awaz der falla. Ó, de cukkurbar din juman namaz foronor fore añí koboror dhika no zai re, tui no zaiti de bol. Aijja 8 bosór foijjonto ói giyé, ar koboror dhákottún ar fuzi aindor añára no dekí nai. Ar fuzi ainde cóbe borat, cóbe kora, cóbe kodoror ratiya. Há, maa de bafor koborstanore fak don zara górot no aito de fuzi ain. Ó, Arkanor musolmanor maa de babore Arkanor zominor mazé siyór banai rakí giyé, tui ekkena goríyo fet no furan né maa. Tui to añáre sóço táite 1 sekend añáre dure no rakó. Há, añí fesraf gorí dileyó, haní ekkán ekkán bizai dileyó, tui maa añáre bukottún sáriyóre dure no rakós maa. Añí kintu tore aijja 8 bosór foijjonto Arkanor zominor bútore felai giyói. E madrasa wala, mosjid wala zomin ine nalic de de, ó Arkanor musolman. Ó tobligi sáti, morkozore felai giyói, e morkoze dhak de de né. Añí morkozor zominor mazé kafir ókkole nafaikka zuta loi añçer de, añí zomin bordac gorí no fari. Ze zagar modde Bukhari, Muslim, Tirmizi, Abu Dawud Corifor tozkara soille, e zaga ine nalic gore de, ulamaye keram ókkol. Añí zomin ar kafir ókkolor zutar kurir awaz, nafaikka zuta bordac gorí no fari. Añí, añí, añí zominor modde Kuranor janda, kalimar janda uraiyóre mosjid madrasa kayem gorí, e zominore ekka foriskar banai, maa babar koborstanore ekka taza rakó goi na. Hái Allah, zara zomin loibolla nizor somoire kurbani der Allah, nizor fuzi aindor maa babar cehera no sar sóhi torika loi zara moidanor mazé haz gorer, tarare gaibi nosrot diyóre, ai Allah, tarare kamiyabi nosrot gorí do Allah. Ai Allah, Arkanor fottí uggwá nojuwan ókkolor kolbor bútore decor muhabbot dhukai di, zuddor moidanor mazé camil óibar zuggota toiyar gorí do Allah. Bangladec sorkar, fulic, BDR, armi, RAB, APBn fulic sóho garami musolmanor maiyafua morotfua zara kemfore musolmanore zaga diye, bukor bútore zaga diye dekbal gorer, hed mazi, sed mazi, bolok mazi cefa gorer, hedmot gorer, tara beggúnor gunare maf gorí do Allah. Ai Allah, janab Zakir Husen Allah, ziyar wastora kayem goriya, mar hotá, babar hotá coron goijje Allah. Há, zibattú ma asé, baba asé, górot zai, oi ma, dorza kúl, baf, dorza kúli de, añí wasorottú aiccí. Há, zibattú ma nai, baf nai, ma ar óibo, baf ar óibo, Allah. Há, Allah, zibattú ma nai, baba nai, Zakir Zakir Husen sábor moto tará fottíkor ma babar koborore jannator bagan banai do Allah. Dada dadi, nana nani, egana gusti ókkol zará koborottún sai deké, añárar zindigir somosto amol beggún diyó, tarár koborore jannator bagan banai do Allah. Hái Allah, añára tor dibar moto kissú nai, taka nai, taka no sole, foicá no sole, komota no sole, koboror bútore ze maye añáre ratiya añár matár tolottún zodi balic sori giyé de óile balic tani ani di, bisanattú lami giyé de óile futtunnar bisana tani ani di. Hé ma de ma, koboror maze jannator bisana fai ne no fai no zani Allah. Janab Zakir Gul sábor ma baf dunuzon só fordanocin ma boinoré át tuli, áttu ma nai, baba nai, no zani. Hái Allah, beggúnor ma babar koborore jannator tukra banai do Allah. Morkozor faáror acefacé zoto manúic asé, maikor awaz fúna zar, munazat dóijje Allah, beggúnor mokasede hasanare fura gorí do Allah. Hái Allah, e morkozore kobul gorí no Allah. Zoto mosjid madrasa asé kobul gorí no. Ulamaye keram ókkolor izzotore din din barai do Allah. E elomor borkote kemfor zominore añáre thandai hásil gorai do Allah. E wazor moidanore bondo no goijjo. Hái Allah, e wazor usilai añárar ma boináin ókkole elmi hásil gorit fare, fazail masail cíki nizor fuaindor zindigi banait fare. Zobuk ólor bútore imani cókti bare, mahfilore ane bondo goribar suzuk gori no diyo Allah. Hái Allah, e Kuranor mahfilor wasitaye fura kemfor maze ze cánti nazil goijjó, ar dusra bar zodi abar mahfil zodi bondo gore de óile añárar fuain boddin bonibo fán lager Allah. Maramari haçahaçi baribo fán lager. E waz forare zotodin rifujir zomin táki totodine baka rakí Allah. Sorkari niyom kanun mani añárare solibar toufik diyo Allah. Fulic, BDR, armi, RAB-ore, gerami manúic ólore sroddá goribar toufik nosib formai Allah. Mastor ókkol, daktor ókkol, injiniyar ókkol, imam ól, kotib ól, tobligi wala, hát uthai beggúnor bari góror modde borkot nosib gorí diyo Allah. Fuaindore nekkar, dindar, porhezgar banai diyo Allah. Janab Zakir Husen sábor fuaindore hayate toiba nosib gorí diyo Allah. Ibar egana gusti bái boináin, bana baniyan, bái futain, boin futain, beggúnore jannator mustahik banai diyo Allah. Tará góror modde Kuranor elomdar toiyar gorí diyo Allah. Ai Allah, Arkanor musolmanore ar hotodin gulamiyot rakíba? Allah, gañtor fiyarattún gañt asé, baká olattún, faikottún baká asé Allah. Ai Allah, Arkanor musolman zomin wala no né Allah, guná goijjé de etolla foriskar bonibálla zomin iyanot foóñsaiyo. Gunáttun fak goríyore abar nagi hañça wotonot zaiyóre bosobas goríbar toufik diyo. Allahumma amin. Ai Allah, aijja 12ta far ói giyé, etukkún foijjonto kiyólla boicce Allah, ma gúm no za, fuain, bái boináin, murubbi ól gúm no za. Añára onor hañsé kissú no sai, añára goijjí de guná maf gorí. Ai Allah, añára hoto dhoilla gunágar banda así, one zano ki zenar guná, ki sudor guná, ai Allah, ki harami guná, Allah. Hoto dhoilla guná goijjí, one fatta sára. E mojlisor kafara ói zone, one gunáre maf gorí diyo, ói zone Allah. Onor nobir hotár uore añára biccác rakí. Ai Allah, one guná maf gorí diban hoiyé de, one onor hañsé bikarir moto át tulí. Zakir Hosen sábor bosóror usila loi, iba só, ibar ma baba, dada dadi, nana nani, hóor hóri, fuain, bái boináin, egana gusti só. Añára zara át tulí, añára beggúnor guná maf gorí diyo Allah. Allahumma amin. Ai Allah, mosjid madrasar maze za za zorurot asé, onor gaibi hozanattú bebosta gorí do. Aijjar bosór añára 40 lokko Rohingya musolman Allah najator usila banai diyo Allah. Zakir Hosen sábor góror maze ze somosto maiyafuain asé, beggúnore namazi banai diyo Allah. Cámir hédmot goróiya banai diyo Allah. Añárar bibiyaindore cámir zoton goróiya banai diyo Allah. Añárare bibiyaindore hédmot goróiya banai diyo Allah. Bibiyaindore hók adai goróiya banai diyo Allah. Hái Allah, añárare moribar age kolima nosib goríyore moot diyo Allah. Añárar bútore zedún biyaraimma asé, cifaye kamila ajila nosib gorí diyo Allah. Góror maze zedún ma baf biyaraimma asé Allah, fuain biyaraimma asé, beggúnore cifaye kamila ajila nosib gorí diyo Allah. Añárattú zodi hono amol no táke, moidane hácorot aijjar waz-ore hone usila banai jonnotot zaibar rohbari gorai diyo Allah. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor tufaile añára beggúnor duare kobul ar monzur gorí lo Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بجود سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.